Oke teman-teman, untuk sore ini kita mau spill paket sound system buat taman ya. Speakernya udah ada di depan saya ini. Nah sebelum kita spill, kita buka dulu barangnya teman-teman. Terus paket ini dapat kabel ya, yang 100 meter ya, merek Audio Pro. Oke, tipenya di 2115 CS ya. Terus ini ampli ya, merek Audio Pro ya. Tipenya di Cambrio 5.50 ya. Sekarang kita buka dulu. Oke, untuk pelindungnya aman ya, tebel kalau buat packing. Ini kabel powernya ada. Oke teman, ini mixer amplifiernya. Oke, sekarang kita buka yang speaker tamannya teman. Oke, ini speaker taman merek Audio Pro ya, Romance AD75 RM ya. Ini dapat kartu garansi juga nih, buku petunjuk. Oke teman, ini speaker tamannya. Jadi kita langsung taruh di sini. Oke teman-teman, untuk speakernya, speaker tamannya sama ampli udah kita keluarin semua, kita siapin. Sekarang kita colok dulu ya. Colok dulu ke listrik. Untuk powernya kita colok ke listrik ya. Sekarang kita spill fitur-fiturnya teman-teman. Oke teman-teman, ini mixer amplifier ya, merek Audio Pro yang Cambrio 5.50 ya, di 500 watt ya. Oke, kita nyalain dulu. Oke, ini udah nyala. Terus ini ada pengaturan modenya ya. Ini buat aux, ini buat radio, ini buat Bluetooth ya teman. Nah, balik ke aux lagi. Oke, ini ada mic purity, ada USB. Ini ada pengaturan mic 1, mic 2, mic 3, aux 1, bass, treble, dan volume masternya musik ya. Oke, sekarang kita spill salah satu aja untuk speaker tamannya teman. Ini speaker taman merek Audio Pro ya. Nah, ini tampilan belakangnya seperti ini. Ini bawahnya maksudnya. Bawahnya, oke. Oke, kita spill untuk tampilan belakang mixer amplifier ya teman-teman. Ini tampilan mixer amplifier, ini outputnya. Terus ini ada aux 1 ya, aux 2, terus out. Ini ada mic 1, mic 3, mic 2 ya. Oke, ini ada antena buat radio. Oke. Oke, teman-teman. Untuk spill fitur-fiturnya udah ya. Sekarang kita konekin dulu ya, bisa bunyi. Kita konekin dulu, di sini ada output speakernya. Ini ada min, ada plus ya. Nanti kita masuknya di sini ya. Salah. Merah di mana ya, kelihatan. Oke, kita menggunakan, ini ada soketnya ya. Oke, teman-teman.
kita udah konekin speaker tamannya ya. Kita ngetes pakai satu aja nggak apa-apa, suaranya udah mantul juga. Oke. Sekarang kita pakainya flash disk ya. Kita coba dulu. Ini yang 3 musiknya. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Let's jump in the let's feel tonight. Let us happy do something. We must play the breaking start. Oke, teman-teman, kita udah spill juga untuk speaker tamannya ya. Suaranya mantul. Oke, bagi teman-teman yang mau cari sound system buat live musik, buat cafe, indoor, outdoor, buat masjid, gereja, dan lain-lain, boleh mampir ke Bladio Store. Terus jangan lupa bantu di subscribe, di like, di share, dan di komen teman-teman. Oke, terima kasih.